2007 Audi A4, motor 2.0 turbo, 16 válvulas, el switch. La cuestión con este vehículo es que hace una semana vino el cliente porque le prendió el check engine. Traía códigos de misfire en el cilindro 2 y random. Entonces, pero el carro se sentía parejito, no temblaba ni nada, parejito. Entonces le sugerimos bujías y cambiamos el coil de posición. Le dije que había que correrlo y que si le volvía a prender el foco lo trajera para ver si continuaba en el cilindro 2 o se movía a otro cilindro. Pues ya me lo trajo y estamos viendo justamente código del cilindro 2 y random otra vez. ¿Okay? El detalle es de que el vehículo no falla, o por lo menos no de manera perceptible. Entonces el día de hoy vamos a verificar la integridad mecánica solo para descartarla y agarrar otro camino, porque estas son las fallas enfadosas, ¿no? Que son de manera intermitente, ¿verdad? Entonces vamos a usar el osciloscopio para verificar la integridad del motor. Aunque lo primero que vamos a hacer es desconectar los coils para que el vehículo no encienda. Y entonces para hacer eso pues tenemos que quitar estos tornillos y abrir estos clips y separarlo. Vamos a hacer eso. Vamos a agarrar la pistolita esta. Me salió uno. Ahí está el otro. Ponerlos en un lugar seguro. Y pues sí, ahora sí hay que proceder a picarle aquí y separarlos. Con una mano está medio difícil, pero no imposible. Ahí está. Ahí está. Ahí está. Ok. Ahí los tenemos separados. Ya el vehículo no va a encender. Ahora sí, vamos a poner nuestra pinza amperimétrica aquí. Déjame la traigo. Ok. Ya me traje la pinza. Y vamos a conectarla en el cable que va al arrancador. Ahí abajo está el arrancador, entonces este es el cable y lo queremos posicionar con la flechita hacia flujo convencional y prenderlo. Ahí está prendido. Entonces vamos a leer el flujo, el amperaje que jala el motor de arranque cada vez que quiere compresionar un cilindro y otro y otro. Y para saber cuál es cuál, entonces vamos a agarrar una señal de uno de los coils para sincronizarla. Vamos a ver un diagrama. Okay, aquí tenemos el diagrama de los coils. Vemos que en el conector el pin 1 es compartido, ese no puede ser. Pin 2 es chasis, tampoco puede ser. 3 es individual y 4 es compartido. Así es que el pin 3 es el que queremos agarrar. ¿Okay? Vamos al carro. Ahora la pregunta es, ¿el tercero de aquí hacia allá o de allá hacia acá? Bueno, vamos a tener que atinarle. Y si no, pues venimos y lo cambiamos, ¿no? 1, 2, 3, vamos a ponerlo allí. Y usamos una agujita súper delgadita. Y no la vamos a meter en el conector. Fíjense cómo lo vamos a meter. Vamos a meter abajo del conector. ¿Ok? O sea, no lo metemos aquí, sino acá abajo o acá arriba. Aquí. ¿Ok? Que me lo hago. Tengo que hacerlo con dos manos. Y nuestro chasis, vamos a agarrarlo de aquí o podemos agarrarlo del motor. Aquí lo tengo en la mano. Entonces ya vamos a tener nuestras conexiones. Como les dije, ahí está la conexión de abajo. No queremos abrir las terminales. ¿Okay? Vamos a conectar nuestro osciloscopio y nos vamos hacia adentro a darle marcha. Ok, ya estamos listos. Tengo dos canales, el dorado es el amperaje y el azul es el pulso que esperamos le hayamos atinado.
Y si no lo movemos, la verdad lo que no quiero es abrir el cascaroncito ese de plástico para ver los colores. Como decía por ahí Jaimito el cartero, no, prefiero evitar la fatiga. Así es que vamos a darle marcha y observar el osciloscopio. Vamos a ver. Y parece ser que le atinamos. Ahí está el pulso, ¿no? Ahí está. Sacar la llave. Ok. Y aquí podemos ver varias cosas. Vamos a primero limpiar la captura con un filtro. Limpiar lo que es la compresión. Vamos a limpiarla, ahí queda más clara. Y entonces podemos ir abriendo la captura. Ahí está. Ya. Y aquí tenemos el pulso. Entonces aquí ya podemos ver algunas cosas. Primero vamos a ver que la compresión esté relativamente igual. Y vemos que sí. Ok. Estamos viendo que todos están relativamente del mismo tamaño. Aquí hay uno más bajo, que es después del disparo, ¿sí lo notan? Y se repite, que está más bajo. Entonces, pero es mínimo. Esta es una compresión relativa. Y a mí lo que me gusta ver de amplitud entre lo más bajo y lo más alto son 50 a 80 amperes. Si estamos viendo, a ver si enfoca. Tengo que agarrar una cámara nueva, ¿no? Bueno, ahí dice 80.72 amperes. Entonces, muy buena compresión. Parece ser que mecánicamente no hay problema. Parece ser. ¿Okay? Otra cosa que también podemos observar aquí es el momento en que dispara el coil número 1. Está disparando en TDC. El disparo ocurre cuando termina el pulso, no cuando empieza, sino cuando termina, es cuando ocurre el disparo. Entonces estamos viendo allí que aparentemente tiempo no es tampoco. Vamos a poner un sensor acústico o un piezoeléctrico, un sensor piezoeléctrico, así le llaman, para comparar esta compresión con la acústica. Déjame lo traigo. Este es el sensor que vamos a estar utilizando. Se llama First Look Sensor. Si lo quieren buscar, está en Amazon, eBay, todas partes, ¿no? De hecho, esto los puede hacer uno. Yo ya me he aventado algunos también y los uso y funcionan muy bien y más baratos, obviamente. Este lo vamos a meter atrás en el escape y va a estar leyendo los pulsos de escape. ¿Okay? Cuando aquí estamos leyendo el amperaje, cuando cada cilindro es compresionado, ¿no? Entonces vamos a instalar este. Ahí está instalado. Ahora sí, vamos a darle marcha. Entramos el vehículo. Y ahí tenemos la captura inicial. Nos vamos a prender el otro canal donde conectamos el sensor. Vamos a ponerle más o menos 10 voltios. Bueno, vamos a ponerle más o menos 20. Y ahí podemos agrandar la captura, no hay problema. Vamos a prenderlo y vamos a proceder a darle marcha si encuentro las llaves. Aquí las traigo. Ok. Vamos a meter la llave y observar el oscilograma. Ahí va. No veo nada. No observé nada. Vamos a ver. Nada. Algo pasó. Vamos a ver.
más o menos 5. Y déjame checo mis conexiones. Ya vengo. Ok, ya volví. Lo tenía conectado en otro canal. Muy bien. Vamos a darle marcha otra vez y observar la captura. Muy bien. Ok, vamos a hacer lo mismo que hicimos antes. Limpiamos la compresión relativa. Vamos a mover este para arriba de momento y este para abajo para que se alcance a apreciar este rojo. Este es del sensor piezoeléctrico y vamos a hacer un pequeño zoom. Ahí está. Y podemos hacer que la compresión se vea un poco más alta. Y ahí vemos, son relativamente parejos ambos, el rojo ahí está y el amarillo ahí está. Y pues obviamente estamos viendo el tiempo, que solamente podemos verlo en TDC, o contaríamos unos cuantos tiempos para verlo en el escape, ¿no? Que no sería en el escape de ese cilindro. Si nos ponemos a pensar y dividimos este ciclo, que podemos dividirlo así, 720 grados, vamos a poner este aquí, vamos a poner este acá, y vamos a dividirlo entre 4. Y ahí vemos, mira, es compresión. Este es el tiempo de poder, o power que le llaman. Ese es el tiempo de escape, o sea, prácticamente este es el escape del cilindro 1, ¿verdad? Este es admisión y este es compresión. Entonces vemos los 4 tiempos, ¿no? Vamos a hacer, hay varias cosas, pero lo que sí podemos ver es que el sensor de presión funciona muy bien, pero me ha tocado casos en los que por ejemplo, ahorita estamos conectados en el escape, puede que la tubería del escape da vueltas, ¿no? Y luego se unen y luego se separan, etcétera. Eso puede afectar nuestras lecturas y ver una más bajita que otra y otra más alta, digamos, ese es un problema, cuando en realidad es simplemente la tubería, ¿no? En cambio el amperaje es más estable, porque es lo que estamos leyendo, ¿no? El amperaje, o una señal directa, ¿no? Entonces son nomás tips para nosotros, para llegar a una conclusión. Nunca es nada de esto algo conclusivo, tenemos que pensarlo, tenemos que meditar, tenemos que lógicamente pensar y deducir cuál es el problema. Ahora lo que hicimos es sacamos la bujía, vamos a ver si puede observarse cómo está. No se queja el carro del cilindro 1, por eso decidimos sacar una bujía y poner nuestro aparatito, nuestro transducer. Este lo hace Picoscope también, ¿okay? Y vamos a leer compresión, válvulas, etcétera. Vamos adentro del carro. Ok, aquí estamos ya dentro. Vamos a darle marcha y observar el oscilograma. Ok, vamos a regresarnos. Ahí está, le saco la llave para que le esté pitando. Entonces ahí estamos viendo claramente las compresiones, ¿no? Vamos a abrir un tiempo nomás. Ahí está. Y vemos que estamos disparando el cilindro justamente como esperaríamos, algunos grados antes de TDC, ¿verdad?
Estamos viendo. Vamos a guardar esta captura. Ahorita hablamos de ella porque queremos también tomar una captura con el vehículo andando. Vamos a guardarla y ahorita volvemos. Ok, ya guardamos la captura. Ahora ya conectamos el resto de los coils, o sea el 2, 3 y 4, y seguimos viendo cilindro 1. Vamos a darle marcha. Vamos a dejar que se estabilice. Con eso es suficiente. Muy bien, vamos a apagarlo y vamos a guardar esa captura y platicamos luego de ella. Ahorita volvemos. Ok, ya quitamos el cilindro, bueno, la bujía del cilindro 2 y aquí la vemos. Se ve un poco más sospechosa, ¿verdad? Este es el cilindro del que se está quejando el vehículo. Vamos a hacer lo mismo que hicimos con el cilindro 1. Ok, vamos a encender el osciloscopio de nuevo. Ahí está en vivo. Y tengo todos los coils desconectados, así es que no debe prender. Sonó como que no apreté bien algo. Vamos a ver. Déjame regreso. Voy a ir a checar. En efecto, no había apretado bien la manguera. Vamos a reiniciar esto. Y vamos a darle marcha. Ya vemos cómo subió la compresión más. Ahí está. Vamos a hacer lo mismo. Nos regresamos y guardamos. Y va de nuevo. Conecté todos los coils. Vamos a iniciar esto de nuevo y echar a andar el vehículo. Va a andar fallando el cilindro 2. Vamos a dejar que se estabilice. Ahí está. Ya se estabilizó. Entonces ahí lo apagamos y guardamos la captura y platicaremos de ella. Ok, vamos a checar. Vamos a abrir el cilindro 1 nomás dando marcha. Vamos a abrirlo. Ahí está. El canal verde es la compresión del cilindro 1 y el canal azul es el disparo del cilindro 1. Vamos a hacer un pequeño zoom. Ahí está. Lo primero que me gusta hacer en estos casos es marcar los 720 grados del ciclo, y lo que hago es pongo este aproximadamente a la mitad, que es TDC, y este igual a la mitad, que viene siendo TDC. Entonces vemos que este es TDC del cilindro 1 y otra vez este es TDC del cilindro 1. Este es el disparo del coil del cilindro 1. De hecho podemos medir, vamos a hacer un zoom otra vez, podemos medir cuando este cae, es cuando la chispa ocurre, y está ocurriendo menos 3 grados. 3 grados antes de TDC, que está ocurriendo esta chispa, y es que estamos dándole marcha. Otra cosa que podemos hacer es poner algunas reglas o particiones, 4, para ver los 4 tiempos. Volvemos de nuevo. Este es compresión, TDC, este es poder, este es el ciclo del poder, abre válvulas de escape,
Este es escape, hable válvula de admisión, este es admisión, cierran válvulas y es de nuevo compresión. Entonces vemos que es poder, escape, admisión, compresión. ¿Okay? Lo que podemos hacer aquí primero es medir la compresión. Estamos viendo que estamos a 175 psi. ¿Okay? Y si buscamos 0, vamos a ponerle el 0 ahí. Esta es presión atmosférica, 0 psi. Todo lo que hay debajo de esto es vacío y hacia arriba es presión. Podemos verificar cuánto vacío está provocando. Y vemos que tenemos menos 4 psi. Para sacar la conversión de vacío es el doble de lo que es el psi. En este caso es 4. Bueno, tenemos 8 de vacío. ¿Okay? Y vemos que aquí hay otra apertura y esta llega hasta menos 1. ¿Okay? Entonces tenemos 8 de vacío aquí. No tenemos algún problema de escape, aunque generalmente no se nota cuando nomás estamos dándole marcha. Por eso vamos a ver ahora la captura del cilindro 1 andando. Es el mismo cilindro, nomás que ahora encendimos el vehículo. ¿Okay? Vamos a hacer un zoom de nuevo, como lo hemos estado haciendo. Ahí está. Y procedemos a hacer lo mismo, ¿no? Ponemos 0 grados, 720 grados, ¿verdad? Vamos a hacerle aquí así para ponerlo exactamente en la cúspide. Y aquí igual. Ahí está. Y de una vez vamos a poner las reglas o particiones. Ahí están los 4 tiempos. Y ahora vemos, ya encendió el vehículo, ya nomás es un pulso. Quién sabe a qué se deba eso, ya está dentro de la programación. ¿Verdad? Vamos a ver cuándo está ocurriendo la chispa. Está ocurriendo menos 10 grados, o sea, está ocurriendo 10 grados antes de TDC. ¿Verdad? Esa es una medición. La otra es la compresión. Vemos que la compresión bajó de 175 a 101 psi. Esto es normal, porque como hay más velocidad, menos tiempo de respiración tiene el vehículo. Y hay algunos otros factores, pero no estamos tratando eso ahorita. Entonces estamos viendo 101 psi y 175 psi, ¿verdad? Ahora vamos a buscar 0. Vamos a ponerle 0 allí de nuevo. Ahí está 0 psi. Y vemos que tenemos, vamos a ver, ahí está. Entonces tenemos 0 psi. Nos interesa no ver que esto suba, porque si esta área subiera más de 1 psi, estamos pensando en catalizador tapado. No es el caso, aunque hay una chichita aquí, pero esta es debido al turbo y es una característica normal para este motor. Y vemos que está ocurriendo ya al final, ¿no? Cuando está el traslape de válvulas. Pero bueno, eso es punto y aparte. Ahorita tenemos cuánto de vacío, menos 10. Menos 10 al doble son 20 de vacío. Muy buen vacío, ¿no? De hecho podemos hasta medir esa chichita ahí para más o menos verla, ¿no? Ahí está. Tenemos 2 psi. ¿Ok? 2 psi. Entonces total, pues estamos viendo la captura del cilindro que se supone está bien. Ahora vamos a abrir la captura del cilindro 2 dando marcha, solamente marcha, no encendiendo el vehículo. Y ahí lo vemos de nuevo. Esta es la chispa del 2 y esta es la compresión del 2, ¿verdad? Pues vamos a hacer un pequeño zoom como hemos estado haciendo. Ahí está. Vamos a poner las divisiones. Y de una vez
Vamos a poner las particiones. Ahí están los 4 tiempos. Y lo que vemos aquí es que de nuevo hay 2 pulsos, ¿verdad? 2 pulsos, y está ocurriendo a menos 2.9, casi 3 grados antes de TDC, igual que el cilindro 1, ¿verdad? Y vamos a ver la compresión. Estamos viendo la compresión a 170 psi, son 5 libras menos, no pasa nada. Vamos a buscar 0, vamos a ponerle 0 ahí. Ok, de nuevo, y vamos a ver el vacío. Ahí está, 4 y el doble son 8, igual que el otro, ¿no? Entonces tenemos el mismo vacío. Ahora vamos a abrir la captura de este cilindro 2, pero ahora andando. Ok, ahí lo tenemos. Vamos a hacer un zoom de nuevo, como lo hemos estado haciendo. Ahí tenemos. Y vamos a poner las particiones. Ahí están. Y de nuevo vemos que este ya cambió a un pulso, igual que en el cilindro 1. Vamos a ver cuándo está ocurriendo esta chispa. Está ocurriendo a 10 grados antes de TDC, muy similar al cilindro 1, ¿verdad? Ahora vamos a checar la compresión. Y este está a 92 psi, la otra estamos a 101. Tenemos 10 psi de diferencia. Vamos a buscar aquí el 0. Igual no hay problemas aquí, no hay un problema de catalizador tapado. Y vamos a ver el vacío. Entonces vemos que tenemos menos 10, igual son 20 de vacío. Pero aquí notamos algo. Esta chichita estaba más alta, ¿no? En el otro, ¿no? Ahora vamos a medirlo. Vamos a 1.4, en aquel estábamos a 2 y fracción, ¿no? Estamos 1 psi menos. Pudiera ser por carbón depositado en las válvulas de admisión, etcétera, ¿no? Ahí podemos ver. Pero pues definitivamente vemos que mecánicamente en sí no veo algún problema. Sí detectamos otro problema y ahorita hablaremos de esas capturas. Ok, como lo que sospecho que tiene este vehículo es problemas con el inyector número 2. Bueno, la manera de probarlo, o por lo menos lo que noté en este vehículo, es que lleva un sensor de presión. Ahí está. Vamos a ver si lo puedo alumbrar ahí. Ahí está. Como pueden ver, ya tengo conectado un canal de mi osciloscopio a él. Y es que ese sensor de presión es de 3 cables. Uno es 5 voltios, otro es masa y el otro es la señal. Prácticamente se checa como cualquier sensor de presión de aire acondicionado, etcétera, ¿no? Y nos va a decir, bueno, le va a decir a la computadora perdón, qué volumen o qué presión hay en el riel. Entonces prácticamente podemos usar ese sensor para ver cada vez que cada inyector dispara y el volumen baja, en teoría. Entonces vamos a ver si podemos hacerlo. Ok, ahí tenemos el osciloscopio. Vamos a abrir la llave solamente. Como comentario, el canal A o azul es el que va a estar leyendo la presión del riel de ese sensor. Y ahora cambié al canal D. Aquí está D.
lo cambié el pulso del cilindro número 1. Ok, y vamos a abrir la llave primero y ahí vemos cómo subió, y es que está indicándonos que hay presión, ¿verdad? Entonces lo que vamos a hacer es echarlo a andar y ver si podemos notar algo. Ok, vamos a tomar una captura más corta de tiempo para alcanzar a ver algo. Vamos a ver qué tal así. Ahí está. Vamos a usar un trigger para que no esté corriendo el oscilograma. Ahí está. Como podemos ver, no podemos ver nada. Ok, tentativamente podríamos ampliar esto y quizás ver ahí algo, pero no es práctico. Entonces lo que vamos a hacer es cambiar de voltaje DC a AC para ese canal. Vamos a ponerle AC y ahí ya podemos seleccionar menores voltajes. Vamos a seleccionar 1 voltio y ahí ya podemos ver un poquito más, aunque está muy sucia la captura. Vamos a congelarla. Vamos a ponerle congelamiento. Vamos a apagar el carro. Okay. Y vamos a hacer lo que antes, con usar un filtro. Vamos a ver, un filtro. Ahí está. Entonces ahí vemos algo mejor, ¿no? Entonces estamos viendo 1, 2, 3, 4, 5, 6 veces el pulso del 1, pulso del 1, pulso del 1. Por lo cual deberíamos de tener 4 inyectores, ¿no? De aquí a aquí, ¿verdad? Vamos a hacer un pequeño zoom solo en un área. Ahí así. Vamos a poner ahí. Y ahí. Vamos a poner 4, 3, 4. Aquí están. Y es que si notamos, miren, está el pulso y luego ahí se alcanza a ver algo. Otra vez, otra vez. Es el disparo de los otros coils. Hay feedback, le llaman, ¿no? Entonces ahí tenemos lo mismo. Ahí podemos notar que en cada disparo hay una rampa. Una rampa, una rampa, una rampa. Pero esta se ve distinta. Hay algo raro aquí. No sabemos qué es eso. Pero lo que sí sabemos es que se sigue repitiendo. Está el cilindro 1, 3, 4, 2, supongo. No sé, tengo que ver el orden de encendido, pero digamos que es 3, 1, 3, 4, 2. Estamos hablando de los coils, ¿no? 1, 3, 4, 2. ¿Dónde está ocurriendo la inyección? Honestamente desconozco. Tendríamos que leer un poco la teoría. Pero lo que sí notamos es que se sigue repitiendo. Vamos a tomar una captura, o más bien irnos hacia afuera. Entonces vemos, ahí está, ahí está, ahí está, ahí está. Vemos un problema, algo anormal en el sistema de inyección. Entonces yo lo que voy a recomendar al cliente es quitar cabezas, checar inyectores, si es que hay alguien que los cheque aquí, y aprovechar para descarbonizar válvulas, ¿verdad? Porque es muy común en estos vehículos. Si nos dan la chamba, pues seguimos grabando. Si no, pues hasta aquí llega, ¿no? Pero vemos que sí se puede utilizar, ¿verdad? Ya vimos que sí se puede utilizar el osciloscopio para observar detalles como esos, ¿no? Qué práctico observar las fallas. Y de hecho uno aprende mucho.
Algo que podríamos hacer también, en vez de tener que poner un filtro aquí, como este filtro que pusimos, lo que podríamos hacer, en vez de agarrar, acuérdense, tenemos el canal conectado a la señal y su tierra a chasis. Esa tierra, en vez de conectarla a chasis, podríamos conectarla a el mismo sensor, a la tierra de sensor, y eliminaría bastante el ruido. Ese es otro tip. Pero bueno, aquí lo hicimos a lo flojo, ¿no? Pero pues ahí vemos la utilidad de usar técnicas que uno imagine. Realmente el osciloscopio nos da oportunidad de imaginar, y si pudiera checar esto, y si pudiera checar aquello, etcétera. Entonces, pues es bueno, ¿no? Como dicen los americanos, think outside the box, ¿no? Pensar de afuera del cajón, ¿no? Entonces, pues ahí estamos. Como les dije, si nos permiten hacerlo, pues también grabo y ahí lo compartimos.